Vise-Ministru Interiór seidauk simu informasaun husi Komandu PNTL relasiona ho kazu suisídiu ne'ebé akontese iha loron 1 fulan Setembru tinan ne'e, iha sela detensaun Komandu PNTL Munisípiu Dili. Membru PNTL na'in-ualu hetan suspensaun. Kestaun ne'e hato'o husi Vise-Ministru Interiór António Armindo ba jornalista sira iha salaun Ministériu Interiór, Vila Verde, Dili, kuarta ne'e. Rasik ha'u só haree de'it iha média mak sira halo suspensaun, tanba ne'e kabe ba kompeténsia komandu ninian, segundu komandante jerál, komandante jerál maka haree ida-ne'e, sira suspensaun preventiva para bele kontribui ba iha prosesu investigasaun. Vossa Exelénsia simu ona lista verbál husi, husi komandu mai ha'u-nia gabinete seidauk. Parese ke ba Sua Exelénsia Ministru do Interiór nia gabinete karik. Maibé ba ha'u-nia gabinete, ya, até agora seidauk simu, parese ke tama ona, mas seidauk simu ida-ne'e. Vise-Ministru ne'e hatutan investigasaun ba membru sira-ne'e, komandu halo ona despaxu atu bele kria ekipa ida hodi bele independente, maski PNTL envolve, no komandante mak lidera, maibé PDHJ mós envolve iha laran, atu haree nia transparénsia ne'e. Enkuantu antes ne'e, Komandu Jerál PNTL foti medida kautelares hodi fó suspensaun preventiva durante loron 60 ba membru Komandu PNTL Munisípiu Dili na'in-ualu ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.